Sana bilmediğin dilde küfürler etsem bunu anlayamazsın. Anlamadığın için de hiçbir şekilde bundan etkilenmezsin. Öfkelenmezsin mesela. Seni bilmediğin dilde aşağılasam bunu anlayamazsın. Anlamadığın için de bundan hiçbir şekilde etkilenmezsin. Mesela moralin bozulmaz. Mesela kendini sorgulamaya başlamazsın söylediklerim yüzünden. Ama işin enteresan tarafı seninle ben aynı dili konuşuyoruz. Türkçeden bahsetmiyorum. Hatta Fransızcadan, İngilizceden, Almancadan, Farsçadan bahsetmiyorum. Bütün kelimelerin temelde iki ortak dili vardır. Bir sevgi dili, bir de nefret dili. Nefret diliyle söylenen bütün kelimeleri çok iyi anlıyoruz ve bundan etkileniyoruz. Öfkeleniyoruz, üzülüyoruz, sinirleniyoruz, kendimizi sorguluyoruz. Çünkü niye biliyor musun? Çünkü bu dili çok iyi biliyoruz. Ama sevgi diliyle söylenen kelimeleri neredeyse hiç duymuyoruz. Duysak anlamıyoruz. Çünkü bu dili konuşan insan sayısı yok denecek kadar az. Yani işin özü sadece sevmeyi bilmiyor değiliz. Biz aynı zamanda sevilmeyi de bilmiyoruz. Şairin dediği gibi, niye izin vermiyorsun yoluna kuş konmasına? Öyle güzelsin ki kuş koysunlar yoluna.